Maen nhw wedi gweithio'n galed i gilydd. Oedd hwnna un o'r perfformiad gorau dwi wedi cael ers fi bod yma. Ddim jyst amdano y goliau, amdano y ffordd nhw gweithio mor galed i gilydd. So, oedd nhw'n gorau sacriffeisio lot o bel. Wythnos diwethaf mi gen i lot o'r meddiant. Oedd hwnna'n wych fi. Hwnna wedi un o'r perfformiad gorau i fi dwi wedi cael fo yma. I was thinking of it before the game. I was like, I scored against them twice last season for Druids. I was like, I wonder if I can get a few more today, and got another 2 today, so I'm happy. Ar ôl dechrau mae'r ddau tymor, pnawn rwysedig? Rwysedig iawn. Os ti'n edrych ar y hanner gyda na, fi'n credu bron pob ran o'r gêm ni wedi domineiddio fe, ond i bai am yr amddiffyn. O'r blaen, dwi ddim moyn enwi unrhyw chwaraewyr yn unigol, ond ti gorfod delio gyda peli dros y top, un pel sydd wedi achosi niwed difrifol i ni hanner gyntaf, wedyn ni'n tri un lawr, a maen nhw'n eisiau mewn bloc isel iawn, a ni'n trial reoli'r gêm a trial cael breakthrough, ond mae'n anodd iawn wedyn ni. A un pel arall wedyn ni a pel nesa, a ni jyst yn pigo lan y pel gyntaf a'r ail bel, a dyna'r ffordd ddath y gêm. Ac yn anffodus mae boys ni wedi dysgu gwers really anodd heddi, ac job fi nawr yn sicrhau bod y colled na jyst yn aros i heddi un gêm, a dwi ddim yn patrwm. Osian Evans oedd ymlaen heddiw fel eilydd yn gynnar, a oedd fyny'n erbyn amddiffynwyr profiadol, nath o'n anhygoel. 16 ydy, mae boi mynd i chwarae llawn amser. Just matter of time di oedd iddo. Oedd o fatha top scorer ni pre-season. Mae'n gael dal dysgu, dim ond yn 16, so bydd i perfformiad i fyny ac i lawr. Ond i chwarae erbyn, un o'r centre halves gorau yn y gynnoedd, a rhaid dipyn o dro iddo fo. Ia, i gwble, mae'n mynd i symud ymlaen. It's just a matter of time iddo fo, ond dwi'n hapus gadw yma dipyn ar y funud. Colled gyntaf i fi fel reolwr ddim yn neis iawn, ond fel wedys i wrthyn nhw mewn fyna, mae rhaid ni balansio hwnna mas. Paid cymryd hwn yn rhy wael, mae rhaid fi brifo, ond mae rhaid i ni dysgu hwn a symud ymlaen.